katablers, muna to ang parto mga katablers, no. Atong tan-awon gyud diri ang mga gibuhat sa mga katawhan mga katablers. Muna to ang parto mga katablers. Mayong adlaw mga katablers, no. Muna to ang parto mga katablers, ato makita ang pagbuhat din sa first gid nga pagbuhat din sa barko nga walay tubig ang sa ilalom mga katablers ba. So kung natay time ato ta dito sa ubos ato dito ang lalom gid sa barko kung sa kuan sa barko mga katablers. Muna ang ato ang parto mga katablers, ato ang tan-awon mga katablers.
mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.